Konstitushon aki ta papia di derecho humano, Raiz ta para pa derechonan humano. Sí, absolutamente ku sí. Ku dia nos a tuma nota señora no a vota, òf a abstené di vota pa tene hendenan 20 dia mas será den sèl. Kon nos por interpretá esei? E ta mustra tiki doble moral pa hendenan inkapasitá kisas no. Señora a abstené di vota. Pero dikon esei ta doble moral? Boso ta vanguardista di bai sinta defendé Pero mi no derechonan sa, humano. Sorry Marco, segun mi bo no a komprendé e karta di Orde van Advocaten ni ori. Orde van Advocaten ta bisa e nota van wijziging lo a schend mensenrechten mas di loke nan ta schend kaba. I esei ta e issue ku ami tabata tin ku e lei na e momento ei. Entonces no a Tin tuma un pa, postura. Pero laga mi kabi papia. Si bo ta laga mi kabi papia mi por kontestá bo pregunta. Tabata tin partinan di e lei mi ta pro, ta tin e nota di wijziging ku mi no tabata por a sostené. Anto, pa mi sorpresa, nos ta den deliberashon, reunion a sigui tuma lugá. Terwijl nos ta den schorsing ainda pa papia over di e karta aki. Na final di dia, mi no por a sostené ni vota kontra di un lei ku tin partinan ku mi ta bisa, hey, esakinan ta kosnan ku lo benefisiá Aruba, i otro partinan ku mi ta bisa, esaki mi no por para p'e pasobra ta schend mensenrechten.